Bon, promé ku tur kos, no ta manera ta tin un evento òf un fuente di inspirashon. El a kuminsá mi ta kòrda na na Monumento Tula, nèt promé ku mi a bai un konferensha na Merka. Anto mi mester a bai yuda mi tanchi ku un vakansieplan na Anto ta tin e muchanan tabata gewoon hunga, anto e un dje leisternan yaya a bisa muchanan bini, anto el a puntra ken ta e hende muhé na e estatua di Tula. Anto e momento ei, e simple pregunta ei tabata ègt manera un momento di shòk, pasobra nunka e pregunta ei no a wòrdu hasi pa mi promé, anto nunka mi no a ni tende ku e hende muhénan tin un nòmber. M'a imaginá mi, m'a asumí ku ta simplemente un un personanan. Anto despues Yaya a konta ku e hende muhé yama Sablika. Sablika tabata por a skibi i lesa. Anto den skondí e tabata siña otronan pa skibi i lesa. Anto einan pará na ref, mi ta kòrda, m'a saka mi telefòn, anto m'a skibi, Sablika, muhé balente di mi tera ku a yuda evolushoná. Dor di den skondí eduká, un monumento na bida bo tabata, ma den laman di lágrima lo bo ta, di mira kon bobo ami ta. Anto asina e promé, e promé poesia bin. E konsepto di e buki mes m'a bin desaroy'é despues pa motibu ku bo ta haña bo ku e poesia, anto bo ta haña bo ku un biografia kòrtiku di e ansestro for di kua mi ta kua mi ta bezig kuestioná. Anto e e biografia Ma e importante pasobra tin hopi djendenan den nos sosiedat ku a kontribuí na desaroyo di nos pais ku mi no tabata sa. Meskos ku esun di Sabrika. Anto mi di bo sa mi ta bai papia di algun hende, laga mi pone informashon pasobra si tin hende meskos ku ami, e ora nan lo por sa kiko kiko e e osea nan por sa e historia dje dje persona en kuestion. Anto enanan e e idea bini.